Ahan Mamaktada, Special Crime Update. Nipan Suba Tangkak Tabiri Singu James Heruzamna Taram Nokchari. Ngasi so aseng Batoki Batogdo Mapudono Laxari. Ngakton Urbasu Tabiraga. Ngasigi Wari Asidi Domna, Puning Loxing with Yabo Wafam Singadu, Loxenbu. Toli Batodosi, Masigi Achum Arangi, Wakalunadu, Adom the Painatraga Pati Habatulepio. Karimumatamda, Todo Adom the Tolabadina Tragadongi, Munga Dongi Lekaida, Mio Amad Hectamak Tokpayabo, Wari Amakang. Asengo Wari. Tokiba Mafamsi, UPG, Itawa Hariba Mafamsida, Tokiba Seng Batodomani. Nupi Magia Sibak Amakak, Imung Amada Funky. October Getang Taramari, English Singani, Taramapan. Yamna Tamtina Nupi do Hatpiram, Mamingna, Diviya Mishra, Mag Asi, TV channel Amada Anchor Oiba, Nupa Amaginupi. Police na Todo Matang investigation Toki, Police na Tizin Mala Hira Powapamaduni, Ataba Mioshina, Angak Powapamamorius, Achumani. Todo Sitabirokana Dungi Tamoida, Angak Powapamamakak Soidan Pogan, Yamna Tazedaba, Minamba, cold blooded murder, Todo Amakani. Kanana, Diviya Mirsha, Haliba, Karimarangi Haliba, Aduga, Mishi Sigimatang the Kanaga Marie Leriba, Warisikum Natabu, Makada, details oina, Haizerak. Katrabal Singh Colony, October Gitang Taramari, English Singani, Taragamapan. Mapamasida, Azites Misra, Mahaki Loinabi, Diviya Misra, Loinana, Makubo, Pramod Mishra, Makoi Punna, Leram. Adubu, Pramod Mishra, Mahaki Yumamada Tongana Leram. Masanupa, Azites Misra Amadi, Diviya Misra, Makoi Yum Amadaleram, Numida Waram Pramodna, Masanupa Yumadu the Laki, Matamadu the Tong Ting Duno Leram. Adubu, Makubona Tong Tinduna, Mamonopi, Diviya Bukoram, Tongadu Tinduna Kobumatamda, Tong Hangdo Kitty. Madugi Matugna Makubona Chignavadi, Tong Adu Namkiram, Madudagi Mo, Karasang Silaga Mahangna, Tong Adu Kankan Kana Number Matamda, Tong Hangdorokim, Tong Hangdorokpa Adudani, Yumyai Aduda, Tamchiba Piba Mamada Mamonupi, Lemai Aduda Ina Pomtei Teiraga, Lemaida Tadun Leramki. Makobona Sensin Yumyai Aduda, Mamonu Pibu Koram, Mamonu Pibu Koiko Koduna, Hodoki. Madugi Matunda, Kero Lekai Tana Naba Makubok Aduna Lauki. Masigi Matunda Kero Lekai Miam Sing Changduna, Mapa Maduda, Piba Madu Yansinki. Maduna Tai Madudi Mahaki Mamonu Pikanagumba Amana Tamtina Mahapo Hatu Piram Lehaina. Masigi Matunda, Kero Lekai, Miam Punamuka Karito Sigi Haduna Kanaki. Mahaki Mapuri with the Paupi. Masigi Matunda, Manak Nakpa Police Station the Paupiduna. Toliba Todo Adugi Matangda, Pau Tamki. Mamong Lupini e Tolagalema the Tadun Labor the Makobok, Angak Papoki. Todo Udubukanana Karigi the Motori Hydro Kanki. Adubu, Imung Adu the Lady Papocha Shimpung Sai Sakairumki. Masinadi, Imung Adu the Lut Patka Marilena Batodo, or Maswidana Topo Erongani Hydana, Makobona Sukanki. Ngahaki Matunda, Police Mafamadu the Laki, Amadi, Toliba Todo Matangda, Kupne Yang Sinkiram. Police na Todo Uraga Tijenki, Makogi Topam Topo Tabaktoki. Loinana, Lemaida Tadun Ladiba, Diviya Hakchang. Police na Yang Wamatamda, Makok Ayama E Tolopa, Werami Maramasina. Kokadu Police na Paidun Yang Wamatamda, Karigumba Arumba Port Amana Tomba Mali, Haduna Police na Makoi Kanaram. Masi Matung the Imung Manung the Poche, Sakariba Dunadi, Imung Manung the Gipoche, Huranba, Lut Patka Marilenaba, Taudu Amaswoido Weramani Haduna Kanki. Matungda, Forensic Tim Koki, Mapamadu the Forensic Tim Laki, Kopna Yangsinki. Police ki Hui season Aduna, Mapamadu the Dog Scott Sing Latuna. Yamna Kupna Tijan Hunjan Bagi Tabak, Chataki, Masigaktanati. Police not Toliva Todo Matanga Manaka Labor Mio Sing, Amamam to Wahang Pong Boki, Masigi Matunda, Lekai Dugi Mio Sing, Hairakpada, Makuigi Yum Aduda, Todo Toponumit Asida, Mio Ama Yum the Sangaki Haina Tanki. Mio Adudi Kanano Haiduna, Police Namatang Matang Tigalaki. Madugi Matunda, Akhil Kumar Singh Koba Mio Amani Haiduna, Police na Kankiram. Akhil Kumar Singh Kanan, Imung Aduda Mahana Karigi Changliban. Todo Asi Mahana Pangto Libra. Natragana Pangto Lagana Kari, Marangi the Mopangto Doriban. Masin. Police na Akhil Kumar Singh Kongo Liba Hoki, Loinana, Akhil Kumar Singh, Mahak Police na Pana Nabamo, Honaki. Loribadi, Lekai Mio Sing the Me Amabu, Imung Adu the Chunky Harga, Toliba Todo Oduga, Yumadu the Chunky Bami Duga Mari Hector Narungada. Adorabadi, Akhil Kumar Kanano, Police na Koiti Tiki, Mahak Pasinki. Masi Matunda Akhil Kumar. Diviyaga Kangaba Mioi Amani Haibasi, Akhil Kumar Haram, Police na Angakoi, Imung Adu the Diviya Sire, Loinana Diviyaga Kangaba Haibadikarin, Diviyaga Mokoini, Marup Mapang Oibatani, Atopa Aron Mamari Amataliti, Loinana Diviyagi Mapuriba, Azites Kasumahaka, Luna Tine Haiba Wapamasi, Akhil Kumar Singh Hairami.
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯈꯤꯜ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯞꯈꯠꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯤꯚꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯈꯤꯜ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥ ꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯆꯞꯈꯠꯂꯒ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯩꯅꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯦꯅꯕ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯦꯟꯅꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯈꯦꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯔꯛꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯞꯈꯠꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯈꯤꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯣꯝ ꯊꯥꯖꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯦꯛꯂꯒ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯊꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯈꯤꯜꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯆꯞꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥ 2016ꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁꯅ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯚꯥꯕꯅꯥ ꯑꯥꯔꯤꯌꯥꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯤꯚꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯚꯥꯕꯅꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯚꯥꯕꯅꯥꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯚꯥꯕꯅꯥꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯚꯥꯕꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁꯀꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯦꯔꯤꯇꯦꯜ ꯑꯦꯐꯤꯌꯔꯁꯅ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯗ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯈꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝꯗꯤ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁꯀꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗꯒꯤ ꯚꯥꯕꯅꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯐꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯅ ꯚꯥꯕꯅꯥꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯠꯇꯅꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯚꯥꯕꯅꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇꯒꯤ ꯍꯨꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯅꯤꯡ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯚꯥꯕꯅꯥ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁꯇ ꯇꯝꯈꯤ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯥꯕꯅꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯈꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁꯅ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯣꯛꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯚꯥꯕꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯈꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯈꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯅꯦꯜ ꯀꯤꯂꯔ ꯁꯨꯄꯥꯔꯤ ꯀꯤꯂꯔ ꯑꯃ ꯅꯦꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯅꯦꯜ ꯀꯤꯂꯔꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯐꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯍꯪꯕꯗꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯗꯤꯕꯤꯌꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯖꯤꯇꯦꯁꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯤ ꯚꯥꯕꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯈꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ
mahakki hek loina bibu hatna nabagidama atopa nupi amaga Ajitesna khanariba wafam phol takidi mamai thangda wafam asi kamdoksige haina khanba matamda mahak kasu luna tinaba office amata da thabak tominaba Akhil Kumar wafam asi Akhil Kumar da haudokiram Akhil Kumar mahak Diviya gasu tinaba mi aman aduga pangthokadoriba thabak asida Akhilna karamna yarakadoribano haibasi tasenama makhoisu arubudi oiki adubu wafam asi Akhil Kumar da tapna makhoi ani changdana haudoki makhoi gi punchida tasengna Diviya na ye le haiba wafam asida Akhil da tamkiram khwaidi ngaklibadi Ajitesh amadi Bhavana makhoi ani makna Ajitesh masamaki nupi bu hatlasi haiba matamda Akhil na yarakpa aduni khwaidi ngaklibasi aduga Akhil hariba miyoi asi Diviya ga sutinaba miyoi aman amaromda Bhavana Ajitesh ki aronba nupi asidi tasengna haribadi Akhil ga di yamna naknaba masunati adubu mahakasu luna tinariba Diviya hatpa haiba wafam sida yanaraki masigi maramdi TV channel amadu sumakhoi ni punna thabak tominaba aduga makhoi ni tin sutinabaduna mamanaba amagi awabada mateng panglage haiduna mahakna khankiram Diviya luna tinabada natana marup amasu oriba aduga Akhilna wafam asigi damakta yarakhiba sini mahak mateng pangge hairakirami plan asigi matungina thogdok thokliba October gi tang 13 2019 numit asimaktada mi leitabagi tanja yengduna yum aduda chatki thong thinki matam aduda Diviyana Akhilbu munna khangmana maram oirega numida wairam thong hangdoraki imung aduda changki ising glass amatang piyo haiduna wafam ase haiki matam aduda Diviyana ising lokthokpa chatki thabak asi matau kramna pangthoksige haiduna yum adugi manungda koyeng yengduna leki imung adu mahang ahanwa changmusunati maramdi Ajitesh hariba Diviya gi mapuriba sutinabani loinana Diviya khasu khangnaba marup mapang imung aduda kari lei kadaide kari thami haibadudi chaurakpa mahasu loina khang amadi imung aduda leriba pochai sing adu yamna muna kupna ma yengkiram tanja aduda ising leire haiduna puthoraki ising du pibada maha khanglap taw aduga ising adu maha thakiram masigi matungda Diviyana imung aduda tholiba thodo wathoki matangda wa tamna hodoraki kari wafam no haiduna khangdaba saraga Akhilna wafam ase hangkiram matam aduda mahaki mapuriba Ajiteshna office aduda leibi Bhavanaga leinariba mari adui matangda haiki mahaksu munna du maktaki tasengna di mahana lalibu Bhavana amadi Ajitesh ki mateng pangwa lalibu adubu wafam adu Diviyana karimata khangjadabanina marup amani khanduna mahakki mapuruibana tawriba thabak thoram sing adugi matangda mamanaba amada wakatchaba mahak mathang horaki masigi matungda makhoi ni na lohongbada namkiba photo sing mu puthoraki photo aduda makhoi ni lepminaba punna lengonaba loinana mahakki hanglaba pambomda ngasidi mahakki mapuruibagi manakta nungsina leiba ngamdre haiduna wafam asi wakatkiram masigakta natana mahakki mamanaba Ajiteshta Diviya bu mirai dananabagidama amadi mahangna tawriba fattaba thabaksing adudagi lapthokna nanabagidama khara haibiyo haiduna mamanaba amani khanduna imung aduda tholiba thodo wathoksing amadi Bhavana na maram oirega imung aduda kairakliba adugi matangda wafam asida mateng pangna nanabagidama mamanaba da hayu haiduna wafam asi hairaki icham chamna mahakki thamoidadi karigumba amata leijadana mamanaba amani khanduna imung aduda tholiba thodo wathok adugi matangda haijaki tamjaki adubu mamanaba adudana imung aduda laklibadudi kari maramgino haibadudi Diviyana khangjaramdi asumna mahakki luhongbagi album photo adu mathang uttuna mamanaba aduda wari saduna mahakki mapuribina satharliba thong sing adugi matangda mathang hairaki adubu wafam sing adu itatadana Akhilna pangthokadaba thabak adugi damak koyeng duna damak leki mamai thangda arumba yot oina tawba imung aduda khinba gamla ama mahang ukhiram asumna photo uttuna adumak mathang Diviyana taktuna leringeda gamla adu pairaga tuminna laklaga photo yengduna nonthaduna leribe Diviya gi lukhamda thongkiram masugi matungda leimaida Diviya takhi Diviya mahak makokti yeirabasu mahakki makokta Akhilna arumba pot amana thomle habasi mahak khangki khudak aduda mahak sikibanati masa ngakthok chananaba mahak lakna phanaduna imung aduda phanayam kuina makhut masa makok thinduna lengduna honaki adubu nupa amaga nupi amaga leimai aduda mapangan phudoknabada nupina di karamna ngamlugani Akhilna makhuta pairiba yotki gamla aduna hanjin makokta thumkirami masigi matungda leimai da wakhal mangduna thaki thabak adu pangthokpa loiraba matungda imung aduda leiba potchai kya marum paiduna leimai da chaikhairam maramdi
imung aduda tholiba thodok wathok adu huranba amaga lutpat kamari leinaba thodok amani haina nabagidamak honakiram mahakki evidence oiba yaba haibadi mahakki khudam sangdam fingerprint leiba yaba mafam kya yengki masigi matungda mahak evidence punamak tapna muthatkiram wakhal tana imung aduda thabak sing adu pangthoklaga leimaida Diviya ikheng tana chentharaga shiduna lehokhi imung adudagi mahak thabak adu mai pana pangthoklu matungda tholaki makha tana plan asi mai pakle haduna pau mahakna ajitesh ta tamki amadi ajitesh ki manakta laki bhavna amadi ajitesh ki manakta laktuna akhilna thodok adu mai pana pangthokre haduna numit adugi pangthokhiba thabak thoram sing adu amamam to oina tamkhirami asumna thodok adudagi pharaba akhil gi mahakki wafam adugi matungina akhil puraga ajitesh ki yumda ajitesh phaba laki adubu wafam adu ajitesh ki mapa pramona taraba matungda wafam ase angakpa phawkhirami pramona machanupana adugma thaba ama satharamgani haibasi thajaramthi masi thajoroi haibasu khang maramaduna ajitesh ki mapa pramot ki mamangda akhilna wafam sing adu amamam tu oina machinna haihelam machanupa oirabasu aranba torobadi mafam adudagi phaduna pukhiba matamda mapana karigumba amata apanba piroi haina haiki machanupana mahakki mamongnu pibu pamdabagi damakta chatharamliba thabak adugi damak mapana ikaiba phawki machanupabu mafam adudagi punana honabada mapana hena police ki mateng pangduna machanupabu phanki machanupa puki masigi matungda thodok adudusu chenariba bhavna mahak amuk police na phana na koithi thigiram amadi bhavna su thodok adudu chenabagi dama mahak phakiram masigi matungda police na chatharkiba investigation gi matungina pharakliba miyoi sing adu mathang court puthokiram asumna thodok adugi matangda court na chatharakpa rai gi matungina thodok adudu chenariba akhil amadi ajitesh makhoi mapunchi chupagi oina phadok piki amadi thodok adudu chenaribi bhavna sahi 13 jail da leinenabagi dama yathang tauthaki amadi makhoi ahum hojik su jail manungda lei thodok asi tabiraga dongi thamoida kari phawibagi tasenamak ajitesh na mahakki nupi pamdrabasu aingi matungina divorce tawui amaromda mahakna nupi adubu pamdre haidunu hatna nabagi damak honakhiba adubu achumma khongthang natraga bhavna mahakna mahakki nungsiba phangnanabagi honabada mahakna lawrakhiba thodang aduda mahakka aronba mari leinariba ajitesh na nupi adu hatlase haiba matamda mahakna yaribagi maram kari tasena mahakna nupa adubu nungsibo orabadi mi hatpagi thabak adu tokhalaga ajitesh na pamdrasu mahakki loinabi duka kainaraba matungda mahak ajitesh ki loinabi oibada aina athingbadi karisu pibadi leiti amaromda ajitesh ka suti nariba amadi Diviya ki sumamanabo oiriba akhilna thodok adugi matangda mi halu haibada mahakna irai laini yariba wafam asina karamba wakhalno ngasigi thodok si tabiraga domna comment section da soidana comment tobiram thodok asigi matangda achumba aranba adu adomna khangbire adurabadi asugumba thodok ama tholokpa matamda kari togadagi section lebiyo afaba khongthang thangbiyo asugumba thodok wathok sing ase taraga puning loksing oibaduni aikhoina pamjaribadi mathau tamadu nati mathangda case ama puduna laksaki thormasi mapung phana tabibagi damak haninga letana thagachari crime updates thormasi pamlabadi makhatana adomna support tobiyo sanalepa kiramdam kanglei pangna matam punamakta yaifari tabiriba sing punamakbu james hagurjamna mukana khurumchari